Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 26, 27, 28 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 26, 27, 28 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ hpeuꞈ hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ nyi taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ ngaˬ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ na yuˬ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ la piˇ-oˆ. Suhˆ htaꞈ sho cuˇ dawˆ keu-a k'o loꞈ-e g'a leh, haˉ pui htaꞈ sho cuˇ dawˆ keu-a k'o maˇ loꞈ-e g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, suhˆ htaꞈ sho cuˇ dawˆ keu-a leh loꞈ-e ve k'oˆ ve lehˬ, suhˆ nuˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Sho cuˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon suhˆ lehˬ chehˇ kuiˬ piˇ-a leh suhˆ loꞈ la gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ pui lehˬ heh jaˇ ve pa taw maˇ loꞈ-e g'a ve maˇ heˆ. Sho cuˇ dawˆ keu-a laˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh tawˍ baˬ ve pa taw, heh ve awˬ hk'aw lo sho cuˇ maˇ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ kaˬ lo yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, oˉ k'oˍ heh jaˇ, oˉ k'oˍ heh jaˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o oˉ k'oˍ heh jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yawˇ te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, coˇ caˇ leh te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma heh jaˇ k'oˆ a laˇ k'o, nyi ma haˉ pui hk'e yoˬ heh jaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, shu k'oˆ hkawˇ, yaw hkawˇ, maˍ hkawˇ, sheˆ hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ puiˉ ve, oˇ hk'e ve chaw htaꞈ k'o, nyi ma heh jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ, oˉ k'oˍ heh ve chaw ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma haˉ pui hk'e te heh leh k'awˍ taˍ htu jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma haˉ pui hk'e te heh ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na. K'awˍ taˍ htu jaˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo 430 hk'awꞈ awˬ ceˬ te-a ve kaꞈ maˇ laˆ sheˍ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 70 hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te ve, chi pa taw k'awˍ taˍ heh jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36, ka naˉ 26 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haˉ hpui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ leh awˬ shaˍ ve nyi ma shiˍ, na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo keu taˍ leh nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na laˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve, nawˬ hui awˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ awˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ na g'a tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haˉ pui hk'e te heh ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ, ca k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve raˍzaˍvaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma heh jaˇ ve, haˉ pui hk'e nyi ma heh jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma, teˇ ceuˬ g'a k'o 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'anˇ ve, tawˇ k'awꞈ shaˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ lo k'oꞈ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ yawˇ hui geh maˇ chehˇ ve 40 nyi awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, shi nuˇ shaˉ hoꞈ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, nyi ma heh jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ. Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi nyi ma heh jaˇ. Moˉseˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ loꞈ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ maˇ cawˬ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e leh Hkaˍnanˍ lo taˍ gaˬ ve leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ kaˬ lo awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le k'o, awˬ yanˇ 300 hk'awꞈ maw ve 300 hk'awꞈ. 300 hk'awꞈ maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ naˬ 14 g'aˇ hk'a gaˬ tawˆ la tcuh leh, Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui, Miˇdiˍyaˍ chaw hui shu chaw laˬ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ ceˬ tiˉ k'awꞈ te piˇ ve, awˬ ceˬ tiˉ k'awꞈ nyiˉ te tcuh piˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ loꞈ e htaˇ, G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ tcuh ve chaw a maˇ g'aꞈ k'oˍ shaˉ caˆ te leh oˇ kaˬ lo teˇ geh hkawꞈ chehˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui uˉ tuˉ tanˇ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te ve, nyi ma heh jaˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, Daˍviˆ, Sawˉlaꞈmonˍ, chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lonˉ yoˬ. K'o, chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ ceh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve awˬ shaˍ ve nyi ma shiˍ cawˬ ve, Sawˉluꞈ leh Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ maˇ te, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ a heuˆ ve, oˇ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ co kaˬ lo k'awꞈ teh leh oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve. Sawˉluꞈ hk'e k'o, awˬ neˇ te puiˉ ve yaˇ miˇ ma geh k'awꞈ k'ai leh Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh tawˇ k'awꞈ yaw leh na nyi htaˇ hk'a gaˬ, neˇ te ve htaꞈ hk'a gaˬ cuˇ taˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ taw nehˉ hpehꞈ ve, chaw 10 ceuˬ k'o awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui htaꞈ jawˇmawˇ 20 g'aˇ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ le. Yawˇbaˍ taˍ k'o 20 g'aˇ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 380 hk'awꞈ mvuh ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ leh haiˬ jaˇ ve chaw tiˉ hpehꞈ ve, 1100 BC te leh 720 BC ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 380 hk'awꞈ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, k'o awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ yuˬ law k'o kaꞈ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hiˉ g'aˇ hk'e ceh tiˉ G'uiˬsha hkawˇ a ciˉ cehˇ na ve, awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh 514 hk'awꞈ mvuh ve, 1100 hk'awꞈ te leh 580 hk'awꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu yuˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ chi ma ma hk'aw jawˇmawˇ chi ma ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ cawˬ la kaꞈ, jawˇmawˇ hiˉ g'aˇ hk'e ceh G'uiˬsha hkawˇ na ve, k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, haˉ pui hk'e te heh ve yawˇ hui ve nyi ma shiˍ chi hk'e te cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui jawˇmawˇ te ve awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha lehˬ, prophet Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tanˬ leh prophet teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yawˇ geh lo peu naˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, prophet Yeˍsaˍceˍlaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve htaˇ, Yeˍsaˍceˍlaˆ yawˇ lehˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ maˇ g'a te sheˍ htaˇ suhˍ hk'awꞈ, g'uˇ suhˍ lo suhˍ hk'awꞈ, oˇ shu ceˬ te kuiˬ paˇ k'o 15 hk'awꞈ hk'e yawˇ prophet te taˍ ve yoˬ. BC 593 hk'awꞈ te leh 570 hk'awꞈ awˬ kaˍ hk'a gaˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve prophet ve kanˉ htaꞈ Yeˍsaˍceˍlaˆ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ bawˆ yuˬ k'ai leh teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te yuˬ k'ai leh hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve kaꞈ maˇ pui-o ve mehˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caˇ. Shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ pui htaˇ hk'a gaˬ, shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn oˇ ve htaꞈ hk'aw kaˬ lo bvuhꞈ le k'oˆ k'o, 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo ngaˬ hui mui taˍ leh Ziˉonˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ, liꞈ hkawˇ teˇ kaˇ laˇ hpu liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ la ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ le, Shaˍlonˉ Laˍzaˍruˆ yoˬ ehˉ le, Laˇ huˍ ve kaꞈ k'awꞈ te tawˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ g'uiˬ po awˬ paˇ lo ngaˬ hui mui chehˇ htaˇ, Ziˉonˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˆ jaˇ k'o, liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ g'a te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ la ve, nyi ma shiˍ nuˇ la ve, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui-o ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui tiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'uˉ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hpeh yuˬ veu laˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Ziˉonˍ venˇ awˬ lawn k'a muiˬ hkawˇ k'a maˍ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ laˇ ve. Oˇ gaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ shu k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a maˇ g'a-oˬ, nyi ma haˍ ve. Ngaˬ hui ve tiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˆ cehˬ htaꞈ k'uˉ-a ve, g'uiˬ po awˬ paˇ lo mui leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve a, nyi ma heh jaˇ ve k'awꞈ taˍ heh jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te htaˇ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ la ve awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ chaw Awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yuˬ k'ai ve, ciˍ yaꞈ ve, fawˉ mehˍ ve hehˇ jaˇ. Baˍbuˍlonˍ chaw ciˍ yaꞈ ve, fawˉ mehˍ ve hehˇ jaˇ. Chaw htaꞈ g'a ciˍ yaꞈ g'a fawˉ mehˍ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ te tawˆ cheˆ htaˇ hk'a gaˬ chaw htaꞈ chi hk'e te ciˍ yaꞈ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'aw lo hpeh chiˇ a leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve hehˇ jaˇ ve yawˇ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma pa la ve, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui ve nyi ma haˉ pui hk'e te heh jaˇ ve, teˇ hkui nyi ma shiˍ G'uiˬsha tiˉ meuꞈ a laˇ ve, G'uiˬsha tiˉ shiˉ a laˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui htaꞈ shu ceˬ te tcuh leh, haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ ta, awˬ shaˍ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 31 te leh 34 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˇ oˇ ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ piˍ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve awˬ hpawˇ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ hui lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma shiˍ hk'oˆ lo ngaˬ bvuhꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui maˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ htaꞈ te leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ tawˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ nyi taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi haˉ pui hk'e k'awꞈ heh tuˬ sheˍ ve laˇ. Awˬ shaˍ hk'e le na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ la tuˬ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ te leh awˬ leh meuˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyi ma uiˍ ve nyi ma heh ve hk'a peu-eˬ kuiˬ k'ai leh, awˬ shaˍ hk'e na yuˬ puiˉ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la htaˇ, teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ hk'a cawˬ ve, cawˬ ve hk'e le k'awꞈ te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma heh jaˇ ve haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma lehˬ, sho cuˇ dawˆ keu maˇ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, awˬ shaˍ ve nyi ma, na yuˬ puiˉ ve nyi ma G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ heh jaˇ ve chaw, yawˇ te gaˇ ve hk'a hpehꞈ te ve daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma heh jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na, chaw hkawˇ maˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma heh jaˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, nyi ma nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ k'o awˬ shaˍ ve nyi ma shiˍ, maˇ heˆ k'o na yuˬ puiˉ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ. Heh ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve maˇ heˆ lawˬ. Heh ve hk'a peu-eˬ yeˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nyi heh jaˇ ve awˬ htoꞈ ma ve le. Ciˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve ciˬ heh jaˇ. Nuˇ jaˇ ve awˬ htoꞈ ma ve le. Ha tehˬ yoˬ. Nuˇ jaˇ ve leh heh jaˇ ve a shu ciˉ yeˬ law le. Heh jaˇ ve ciˬ lehˬ hk'ehꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Nuˇ jaˇ ve ha tehˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˇ mehˍ tcuh laˇ chehˇ ve. Hk'e taw heh ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Nyi ma heh ve maˇ daꞈ law. Nyi ma heh ve taˇ cawˬ piˇ loˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ leh, awˬ shaˍ hk'e le na yuˬ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ htawˇ awˬ shaˍ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ jaˇ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ g'a te htaˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haˉ pui hk'e heh ve nyi ma htaꞈ yuˬ baˬ piˇ leh awˬ shaˍ ve nyi ma piˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve nyi ma heh ve taˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ ta awˬ shaˍ hk'e na yuˬ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ ve nyi ma awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ taˍ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shaˉ naˉ g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, ti mi heh hk'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. G'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a deh leh, teˇ ceuˬ le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve pa taw, nyi ma uiˍ ve hkui muiˬ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma nuˇ nehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htaˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ngaˬ hui chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ maˇ teh taˍ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ pa taw kaꞈ nyi ma maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi ma uiˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ uiˍ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ meh.